Ég var hættur með first date en séða málið eftir ég breytti prófálmyndin hjá Blöð og setti hérna Æslaugum og talett svona hérna myndin á og fóru að snúast að hann sjá blöðarum Já, hann fóru að fá skilja Já, þá verðu og síðan kem árið ég samt núna undarfarið hef ég verið að vinna svolítið með Hard to Get Hard to Get? Já, þetta er því að veist, nú kemur stelpur til Sara hún segir hello ég segir bara hey búið hendi bara hey ekki teka hey what's going on bara hey og þá kemur hún you're the first Icelander I meet in here og þá hendi þú í blöð haha, yeah, okay. What are the odds? I gotta tell you, Sarah, you hit the jackpot. og hún hendur í, I hit the jackpot, spurningamarki. og þá segir þú, Þetta voru að tala ekki svo þú. Og þá segir þú, haha, you're damn right, you did. Of all the Icelanders you could meet in here, you'll meet Blonde Isle. Og þá kemur Sara, haha, ok, so I'm talking to a big shot who talks about him in the third person. Já, bara hrættu mig. Og þá kemur þú, ha, you're funny, Sarah. Funny like my friend Egil. Ah, gættur. Og... Þar kom það. Ekki the bodybuilder. Nei, síðan segir hún, haha, yeah, ok, you have funny friends. I have a lot of funny friends, but all my funny friends are fat, except for Egil. He's funny and also in top physical shape. Og þá kemur Sara, yeah, ok, great. Þú veist eitthvað að það hafa verið að spila allt land, þú áttu að því. Komið mér. Heyrir í sjálfum þér. Ég að lesa spjallið, já, það virka dagskóliðurinn. Ok, leið honum að lesa. Ég að lesa samtalið, okay, hvað ég gera? Ok. Og þá kemur hún, ok, great for him. Já. Og þá, já, hún með stæla hann. Ég veit ekki hann. Bara eðlileg. Og síðan hennar, kendi þú í, check out my Instagram, I am Auden Blondell þar. Þar? Já, þar, hún skilur það alveg Já, laumin íslensku orði You see the picture where there are three guys with the sunglasses standing in the sunshine smiling Og þá kemur hún The picture with the blue house in the background Hvað það, ég þú að stendi eigin That's the one Egil, my funny beautiful bodybuilder friend Is in the white Nike tank top I'm the bald sack of shit in the middle Rólegust þetta Þetta var ekki svona fyrir það Herðu, ef að þú ert reyna að gera mig Ef að þú ert reyna að koma mér út Þetta ég myndi tala svona með eitthvað stelpu Kalla sjálfa mig the bald sack of shit Hvem myndi tala svona sjálfa sig Herðu, hæ, ekkert svona Hann bara, þetta þú veist Þetta bara Hann myndi enginn tala svona sig Þú mátt ekki vera að stoppa þetta svona Þetta ég myndi segja I'm the bald sack of shit in the middle Hvernig þú tala svona sjálfa sig? Þú ert ekki reyna að koma mér út fyrir fimmur Ég bara svo að viti hvað þú ert á myndinni Bara ljótt Allavegna Bald sack of shit Myndi eitthvað segja Myndir einhvern veginn að gera þetta stundi Segja svona, tala svona sjálfa Nei, ég, sko, það eitthvað á baku Sko, kannski eftir að hyggja Hei, kannski að segja eitthvað annað Hlýtur bara að fatta að sé eitthvað að fíblast á nafninu minn Þetta er þetta gott, það myndi enginn tala svona Ok, and you see the guy in the striped tank top? That's my fat alcoholic friend, Stoney. Nei, ekkert svo. Herðu, býttir við, akkur er þetta? Ha? Býttu, akkur er ég komin í þetta? Þú ert á þessari mynd, hann? Ja, þetta er... Þetta er ekki að fíla þetta. Nú ætlum ég bara að vera með þín í liðistindi. Þetta er bara allt vont. Síðan segir, sko, hérna, blöð, he's funny. All he ever does is shit, piss, puke, drink, smoke and gamble. Nei, við þetta... Herru, ég nenni þess ekki, það bara hannig Þetta ekki hægt, akkur ég komin inn enn á dansvalið Först þetta eins og þetta Nei, og þú ert á myndin Já, þetta ekki lægi Og síðan Hennar, ég peppið ekki Ég geti ekki að peppið það heldur Bara bald sack of shit og þú ert Alkoholic fat friend Þegar þú ert að lýsa okkur, erum við þá bara Sköllóttir og ógæslega með allt niður um okkur Og þú ert bara ógæslega fyndin í topp formi Er það þannig sem þú sérð okkur Sörur Nei, ég hef aldrei komið nálægt úr sér liðin Og ég samt að þetta er ekki búið ykkur Ég er ekki ánægð með þetta Nei, ekki heldur Smá, síðan segir, já, that's his life, segir ég He does nothing more, haha, he's legendary, segir blöð Og síðan kemur Sara, ok, nice Hún fann að svara með eitthvað þurft hana Skrýti Og þá segir ég, damn right See the picture on the top with the two X's on You recognize those X's Og þá kemur hún, That's not God talent access that judges use, is it? You're damn right, Sarah. You're smart. I like that. Þannig að hrósaður, sko.
Herðu, ef við ekki segja þetta gott bara í dag Egill Takk fyrir þennan lið Halla rósaður Virkilega gaman alltaf að þessu Ég alltaf að fatta meira og meira hvað þú ert hel tæpur á því En síðan segir hún You got a picture of you with the judges Og þá hendur þú í Ha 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 Þrjá setningar ha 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 You're so funny Sarah, you're just like EJ I'm host just, I think got tell já, já, þetta var Hún hélt að vera að hróða þær inn á mynd með dómurnum Hvað gerðu veilu, ertu með þig? Hvað rugl er þetta? Hvað gerðu þig gera? Hvað? Við erum í beinni útsendingu með þetta rugl Bara kött á þetta Þess að hendistundum hann heyri ekki sjálfum sér En eigin er ekki búin að koma mér út að ná þessari síður sem betur fer því að ef það er einhver sem býtur á þetta þá er hún tæp á því Þannig að ég